Nga pa karate. Ingena kuht, orekma srihk se pa kuht solah ke lal Aaron. Kuht ac kulis puhkuhn pork sel inge. Local made se pa kuht ahkoo oruh inge. Kuht sramsramkihn ke frame luhn bamboo. Nuh ke background luhk uh, pa ingacn agriculture. Imacyacn acn uh, kuht arulacna kahsruh kac. Kuht enenuh in ahkkonye. Lihpsre yohk ahko in wo nuh kac, ahkfalye fahsr fal nuh ke akwuck. Enenuh ma ac utuckuh in pacl inge. Na ingena, nga soenna ahkolah ngan run sruhk. Tuh kowos finne motko muh ma nga kuh in weluhlos kac, ke lihpsre sukyac kac. Grino Aloka Fetiki pa. Nuh suwos mwet sahyacn fin acn Kosrae an, lohng luhk nuh suwos kwewa pac, kowos lihpsre pac acn uh, acn srihsrihk se sesr inge, enenuh komtacl pac. Ke ma na luhlahp pacl fahsruh, mwet kacl srihk ke teni, eltahl wi kuht ahkngwetye in pwacye ac in wolacna kap la. Ngwet luhk na mongo luhn acn uh, meac kowos nuhnkuh kac ke pacl inge? Kuht arulacna suhkahsruhplac na pwacye, ma kaingtacl na pwacye nuh ke acn se lasr uh. Fin kowos nuhnkuh, eltahl enenuh in kuh in wi kuht fahsrweni kac, na in pwacye nuh sesr kwewa acn uh, ac nuh suwos, nuh sin mwet Kosrae ingacn. Okay, ingena, Grino pa inge. Kuht sahfot ke lwen se mihsenge. That's it.